Ижкарын ужрадъёс кутскизы 4 часын ӵукна, Гитлер Германия Совето Союз вылэ омырскон дыре. Кайгыро нуналлы кутскон сётӥз «Свеча памяти России» акция. Быдэс Россиын сямен ик, элькунамы улӥсьёс но ялан ӝуась тыл доры сюсьтылъёс понӥзы. Собере буре ваён ужрадъёсты азьланьтӥз Удмурт кун филармония. 5 часын ӵукна ик ини отын концерт кутскиз. Отчы пыриськизы филармониысь но Удмурт йӧскалык театрысь артистъёс. Чузъяськизы кылбуръёс, фронтысь гожтэтъёс, мылкыдэз бугыртӥсь крезьгур. Монэ татчы вае сюлмы. Мон ужасько сюлмысьтым. И мынам пушкы тыре, но мон малпасько, котькуд Россиын улӥсь адямилэн сюлмаз кулэ луыны ӧжыт ке но шапык аслэсьтыд калыктэ яратон, Быдӟым войнаез тодэ ваён. Та нуналэз вунэтыса, ми можем берытскыны со дыре, кудӥз вал 41-тӥ арын. Всё ж таки та война вань советский семьяез йӧттэмын, и ми кулэ та нуналэз, та войнаез весь тодамы возьыны. Дышем сямъя Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын митинг ортчиз. Ужрадэ пыриськизы элькун кивалтӥсьёс, Кун Кенешысь депутатъёс, Ижкар администрацилэн но Кар Кенешлэн, мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но вань мылкыд карисьёс. Люкаськемъёс быремъёсты буре вайизы, сяськаос понӥзы, одӥг минут чус улӥзы. Угось Быдӟым Атыкай ож котькуд семьяе кайгырон вайиз. Милям классамы ог 12 пиос вал и сомында ик нылъёс. Практически одӥг муртлэн но атаез ӧй вал. Ваньмыз быремын фронтэ. Войнае быремын. И соин ик милям улон-вылон, улонмы со война пыӵамын. Со али но шӧдӥське, малы ке шуоно, процесс кулэмын ни. Секыт улонэз ортчизы, и соин со сииз куд-ог аръёсыз. И соин ик со война милемлы огшоры кыл ӧвӧл. Нунал ӵоже трос пӧртэм ужрадъёс ортчылӥзы на, пӧртэм вожвылъяськонъёс, концертъёс, спектакльёс. «Долг» огазеяськонлэн ёзчиосыз ож вакытэ ышем солдатъёсты шедьтонъя акция радъязы. Котькуд мылкыд карись войнаын бырем чыжы-выжыосыз сярысь ивор-тодет шедьтыны быгатӥз. Георгий Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.